Au cœur de la savane, lorsque le soleil embrasait l'horizon de ses couleurs rouges et or, vivait le peuple Masaï. Leur existence se confondait avec celle de leurs troupeaux. Chaque souffle de vie dépendait des vaches sacrées offertes par Enkai, le dieu du ciel. Mais cette année-là, la terre s'était asséchée. La pluie n'était plus revenue depuis des lunes. Les pâturages craquelaient, les rivières disparaissaient, et les vaches, maigres et tremblantes, mouraient une à une. Siranka, jeune guerrier aux épaules larges et aux yeux pleins de feu, regardait chaque soir le ciel vide de nuages. Dans son cœur, une promesse brûlait encore, celle faite dans son enfance, lorsqu'il avait grandi aux côtés de Naipanoa. Elle lui était destinée, comme le jour est destiné à suivre la nuit. Ensemble, ils incarnaient l'avenir que le clan attendait. Naipanoa, fille unique du chef Olekitoa, portait en elle une beauté discrète, celle des femmes fortes qui soutiennent leur peuple par leur silence et leur courage. Ses pas gracieux semblaient apaiser la poussière de la terre, et beaucoup voyaient en elle une future mère de guerriers puissants. Mais sous ses traits doux se cachait une détermination farouche. Elle n'avait jamais cessé de croire à l'union promise avec Sironka. Lorsque les troupeaux commencèrent à disparaître, les anciens se réunirent sous l'arbre sacré. Leurs visages creusés de rides semblaient être eux-mêmes la mémoire de la savane. Ils discutèrent longuement, pesant le poids du désespoir sur leurs épaules. La décision fut prise. Pour sauver le clan, Naipanoa devait être donné en mariage au chef d'un clan voisin, riche en troupeaux, en échange de vaches qui permettraient de nourrir les enfants et de redonner un souffle à la communauté. Cette décision, lourde et irrévocable, brisa le cœur de Sironka. Il comprit que son amour n'était rien face à la survie du peuple. Les chants des guerriers, les rires des enfants et le rythme des danses autour du feu semblaient désormais résonner comme des échos lointains d'un monde qui n'existait plus pour lui. Dans son regard, la lumière s'éteignit peu à peu. La nuit du mariage, lorsque les tambours résonnaient et que les chants s'élevaient pour célébrer l'alliance, Sironka quitta le village. Il marcha seul dans l'obscurité de la savane, guidé par les étoiles qu'il croyait être les yeux de ses ancêtres. Chaque pas l'éloignait des festivités et le rapprochait de son destin. Au loin, un rugissement brisa le silence. C'était le lion, l'épreuve ultime de tout guerrier Masaï. Sironka s'avança sans trembler, armé de sa lance et de son bouclier. Il n'allait pas chercher la gloire, mais une délivrance. Le combat fut terrible. Les griffes du lion lacérèrent de sa chair. Le souffle chaud de la bête brûla son visage, et chaque mouvement fut une lutte entre la vie et la mort. Pourtant, animé par la douleur de son cœur brisé, il trouva en lui une force insoupçonnée. Dans un dernier élan, il planta sa lance dans la poitrine du lion, qui s'effondra dans un rugissement final. Sironka tomba à genoux, couvert de sang et de poussière. La victoire n'apporta aucune joie. Il avait survécu, mais son âme restait en lambeaux. Le ciel resta muet, indifférent à son sacrifice. À l'aube, Sironka revint au village, boitant, marqué de cicatrices. Les chants du mariage s'étaient tus, et Naipanoa avait déjà quitté le clan avec son nouvel époux. Le peuple l'accueillit en silence, admirant sa bravoure, mais personne n'osa lui parler. On disait qu'il était devenu plus qu'un guerrier, une légende vivante, un homme qui avait vaincu le lion, mais perdu l'amour qui donnait un sens à sa vie. Chaque soir, Sironka s'asseyait seul près du feu. Les enfants venaient en l'écouter raconter la rencontre avec le lion. Mais derrière ces récits de courage se cachait une vérité plus profonde, celle d'un cœur qui avait choisi de se briser pour laisser vivre les autres. Les années passèrent, et son histoire devint une leçon transmise de génération en génération. Le devoir peut sauver un peuple, mais il laisse parfois les plus nobles âmes se consumer dans la solitude. Ainsi naquit la légende de Sironka, le guerrier au cœur brisé. Son nom résonna comme un rappel que même les héros, porteurs de lances et de gloire, ne sont jamais à l'abri des blessures invisibles.